Hér er stutt saga af göngum sem ég fór á fjöllin Quassussuaq og Ukkusissat og mér vonandi fyrirgefin þessi framburður á þessum grænlensku nöfnum eða eins og þessi fjöll nefnast á dönsku Lille og Store Malene. Fjöll sem ég fekk tækifæri til að heimsækja þegar ég dvaldist í Nuuk á Grænlandi dagana 24. til 30. janúar 2024. Og myndin sem hér sýnir hvar fjöllin standa skammt frá hvert öðru rétt austan og suðaustan við Nuuk. Ég fór fyrst á fjallið Quassussuaq eða Lille Malene föstudaginn 26. janúar. Fjallið um 440 metra hátt og ég byrjaði gönguna upp á klukkan 10 morguninn rétt fyrir ofan flugvöllin í Nuuk þar sem skíðalifturnar eru en öll skíðamennska lá niðri þennan daginn svo ég var ekki fyrir neinum þó ég fylgdi lifturnum að hluta til upp á fjallið. Hér má sjá hvar flugvél frá Air Greenland að fara í loftið og Nuuk þarna í allri sinni dýrð í bakgrunninum. Eins og sjá má, þá var ekki mjög mikill snjór í fjallinu, enda veturum búin að vera snjóléttur í Nuuk að sögn heimamanna, að minnsta kosti undanfarnar vikur. Á einstakar stað þurfti maður þó að glíma við nýja djúpan snjó. En áfram upp fjallið var gengið og hér aðeins staldra við og aftur horti við Nuuk og flugvöllin úr aðeins meiri hæð. Það var fljótlega ljóst að það var ekki vit í öðrum en að fara í mannbrotana, enda ís víða á klöppum og steinum undir þunnum og púðurkenndum snjónum, svo ég gerði hlé til þess að koma þeim á fæturnar og þegar það var búið, þar að segja já, að koma mannbrotunum undir skóna, að þá var göngunni haldið áfram án þess að eiga á hættu að renna á rassinn. Veðrið var gott þennan daginn, vissulega frost, mínus 13 gráður á Celsius en lítill sem engin vindur, svo vindkælingin var ekki ýkja mikil. Grænlenska heiti fjallsins, Quassussuaq, merkir stór fjallshryggur sem passar ágætlega við það. Annars fá bara nokkur myndbandsbrot að rúlla hér undir. Háværa hljóðið sem heyrist í upptökunum kemur frá þyrlu á flugvellinu. Hér ég farin að nálgast toppinn og eins og sjá má, þá komu mannbrotarnir sér vel enda gljá yfir öllum. Frá þessum stað var síðan smá rölt yfir á sjálfan toppinn á fjallinu og þegar þangað var komið var útsýnið svo sannlega upp á 10. Já, fallegt það. Það sem heillaði mig hvað mest var útsýnið yfir á fjallið Samitsja sem 1210 metra hátt og stendur á samnefndri eyju í 14 km fjallað frá toppi Quassussuaq. Hér koma tvær ljósmyndir sem teknar voru af því fjalli í göngunni. Önnur sýnir fjallið á samt nærliggjandi umhverfi en á hinni var linsan á myndavélinni dregin nær fjallinu sjálfu. Eftir að hafa notið útsýnis í nokkra stund var komin tími til að ganga niður af fjallinu. Ég gekk upp vesturhlíð þess og tók nú stefnuna á að fara niður austurhlíð þess. Niðurleiðin var eins og leiðin upp, létt og þægileg og ekki leið langu tími þangað til ég var komin að fjallinu Ukkusissat. Ég velti nokkuð fyrir mér að ganga líka á það fjall þennan daginn en ákvað síðan að láta þetta duga
og hélt því aftur til byggða þanga sem von var á leigubíl eða strætó að hótelinu þar sem ég gisti. Núna komið að göngunni á fjallið Ukkusissat eða Store Malene sem 772 metra hátt. En á það fjall gekk ég mánudaginn 29. janúar og hóf gönguna frá sama stað þar sem þeirri á Quassussuaq lauk. Ég hóf gönguna skömmu fyrir klukkan 10 morguninn og eins og heyra má þá var nokkur vindur sem átti eftir að haldast yfir daginn. Samkvæmt norsku veðurstofunni yr.no var frostið Nuuk mínus 18 gráður á Celsius og vindurinn 8 metrar á sekundu sem gaf vindkælingu upp á nærri mínus 30 gráður á Celsius. Gangan á fjallið gekk vel fyrir sig, leiðin nokkuð augljós og ágætlega merkt veglegum stikum úr járni til að byrja með og síðan merkingum í hlíðum fjallsins og vörðum eins og sjá má síðar í þessu myndbandi. Auk þess var ég að sjálfsögum með slóðina að toppnum í GPS-tækinu, símanum og snjallúrinu. En það var ekki nauðsynlegt að styðjast við þau tæki til rötunar. Það var snjór yfir allri gönguleiðinni en víðast hvar var hann ekki mjög djúpur sem létti sporin. Síðan var það kostur að ís var ekki til vandræða svo óþarfi var að draga fram axirnar. En mannbrotarnir voru á skónum frá upphafi göngunar. Grænlandska heiti fjallsins, Ukkusissat, merkir kléberg eða sápusteinn sem einmitt má finna á fjallinu. Kléberg tálgusteintegund sem tálga eða höggva má til í ýmis áhöld eins og til dæmis einfaldan lampa eða ýmsa muni. Útsýnið á leiðinu upp á toppin var í einu orði sagt glæsilegt. Enda bjart yfir og mátti meðal annars horfa yfir Nuuk, vel sást til sjávar, fjallið Quassussuaq sem ég gekk á 3 dögum áður naut sín vel og í fjarska mátti meðal annars sjá fjallið Samitsja. En þrátt fyrir glæsilegt útsýni þá var nokkuð kalt. Svo ég var ekki mikið að stoppa til þess að taka myndir eða setjast niður og njóta útsýnisins. Slíkt býður gönguferðar á hlýrri árstíma. Það fór nokkuð að bæta í vindin þegar nær dró toppnum og þá frostið eftir því. Þegar komið var á toppin fór GoPro myndbands upptöku vélin að láta leiðinlega vegna kuldans og tók aðeins upp stutt myndbandsbrot í nokkrar sekundur og slökkti svo aftur á sér. En leiði mér svo að íta aftur á upptöku til þess eins að endurtaka leikinn. Og eins fór fyrir ljósmyndavélinni minni, ég gat tekið 3 ljósmyndir áður en hún slökkti á sér og vildi ekki fara aftur í gang. Ég lét alveg vera að reyna að fanga myndefni með símanum þar sem fingurnir hefðu orðið of berskjaldar í kuldanum við þá iðju. En hér kemur það sem ég náði af toppnum með GoPro myndbands upptökuvélinni. Það hefði vissulega verið gaman að ná meira myndefni enda útsýnið glæsilegt en þetta sem kemur hér verður að duga. Vel fyrir sig í áframhaldandi góðu útsýni rétt eins og gangan á toppin hafði gert. Líkur hér göngusögunni af fjöllunum við Nuuk á Grænlandi. Ég vona að þú hafir haft gaman af.